Pensamentunan for di e Seru di Bendishon, Kapítulo kuater, E berdadero motibu den servisio. Mateo seis, 34. P'esei, no preokupá boso mes pa e dia di mañan, pasobra e dia di mañan lo perkurá pa su mes. Kada dia tin sufisiente problema di su mes. Si bo a duna bo mes na Dios pa hasi su trabou, bo no tin nodi di ansha pa mañan. E, kende su sirbidó bo ta, konosé e fin for di e prinsipio. E eventonan di mañan, kual ta skondé for di bo bista, ta habrí i bisto pa e wowonan di E kende ta omnipotente. Ora nos tuma den nos mes mannan e atministrashon di e kosnan ku nos tin ku hasi i dependé riba nos mes sabiduria pa éksito, nos ta tumando un karga ku Dios no a duna nos i nos ta purba di karg'é sin su yudansa. Nos ta tuma riba nos mes e responsabilidat ku ta pertenesé na Dios, i asina en realidat nos ta pone nos mes den su lugá. Nos por tin ansha berdaderamente i antisipá peliger i pèrdida, pasobra esaki sigur lo pasa ku nos. Pero ora nos kere di bèrdat ku Dios ta stima nos i tin bon intenshon pa ku nos, nos lo stòp di preokupá tokante di e futuro. Nos lo konfia Dios manera kon un mucha chikitu ta konfia un mayor kariñoso. E ora ei nos problemanan i tormentonan lo disparsé, pasobra nos boluntat lo ta kompletamente someté na e boluntat di Dios. Kristu no a duna nos ningun promesa di yudansa di e kargamentu di e karganan di e dia di mañan riba e dia di awe. El a bisa, Mi grasia ta sufisiente pa bo. Dos Korintionan 12, nuebe. Pero, manera e maná ku a wòrdu duná den desierto, Su grasia ta wòrdu duná kada dia pa e nesesidat di e dia. Manera e grupo di Israel den desierto, den nan bida di peregrino, nos por haña mainta tras di mainta e pan di shelu pa e nesesidat di e dia. Un dia, solamente un dia ta di nos, i durante e dia aki nos tin di biba pa Dios. Pasobra den esun dia aki nos tin di pone den e man di Cristo, den servisio solem, tur nos propósitonan i plannan, poniendo tur nos preokupashonnan riba dje, pasobra E ta kuida pa nos. Pasobra mi sa e plannan ku mi tin pa boso, Señor ta deklará, plannan pa pas i no pa kalamidat, pa duna boso un futuro i un speransa. Den repentimentu i sosiegu boso lo ta salbá. Den kietut i konfiansa boso fortalesa ta. Jeremias 29, 11, Isaías 30, 15. Si bo buska Señor i wòrdu kombertí kada dia, si bo ke, for di bo mes choice spiritual, ta liber i alegre den Dios, si ku alegre konsentimentu di kurason na Su yamada grasioso bo bin kargando e yugo di Kristu, e yugo di obedensia i servisio, tur murmuramentu lo wòrdu silensiá, tur bo difikultatnan lo wòrdu kitá, tur e problemanan difísil ku awor aki ta konfrontá bo lo wòrdu resolvé.